Molo Jwarha. Molo ntokazi. Nawe waswela utywala na? Ukhona umuntu amaziyo obuhlafunayo utywala kule lali? Hayi izinto ziyatshintsha. Uzenza James apha kum? Hayi man, phazanisa ngabantwana abantu bazalayo. Kha. Ngakwesibali uDisemba. Oh, hayi ingaphezulu kwam. Andimshiyi. Hamba. Oncancisa. Hayibo tata. Yintoni? Utheni wathetha kakubi kangaka nabantu? Kazonibuza ubhanqa ebutywala buyaselwa na. Yena wayeke wabona abantu bewentantatha ubutywala. Wayeke wabona abantu abantantatha utywala okanye ujonge mna wacinga ufana mna. Hayibo. Umzali oselayo ufana nenkukhu eqhutywayo. Nonqayi. Dad. Ngenkukhu eqhutywayo ko? Undivile dad. Hamba. Nyayi ntoni? Hamba. Ndiyeke utywala nyana, ndiyeke utywala. Inkukhu eqhutywayo.